Nink'ab'a' laa'in Carmen Chup Chok, arin wankin sa' li k'aleb'aal sa' Sajal. Linqwa Emilio Sacul che arin nikint'animan sa' suchaj. Laa'in lix Betsaida Maritza Ka'altiul, nikintawliman ayi' Muqb'il Ha' Uno. Us, b'antiox eere naq xexk'ulun arin, arin wanko arin sa' Tal. Wanko arin sa' li k'aleb'aal arin Kub'el O, sa' lin k'aleb'aal laa'in. Arin wanko sa' li nimla na'ajej arin Q'anpul. Wanko arin chi xkana'ankil jun siir li kok' che', li kawo ut li cedro ut li Santa Maria. Wi jo'kan naq sa' li hoonal a'in pues yooko xk'ulb'al li qakok' iyaj re li kok' iyaj chaj ut li kok' kawo malaj tz'aj che' jo' yookin rab'inkil 21 mil aajel ru naq a'in ink'a' tqak'e chi kamk. Pues muy agradecidos con la asociación por la donación de 12,000 plantas que nos están dando ahorita, que son árboles, son árboles ornamentales, frutales, y muchas gracias. Saben muy bien de que aquí pues pasó lo que es, azotó bastante, golpeó bastante a lo que es la región de Campur, no solo Campur Central, sino que también las aldeas circunvecinas fueron golpeadas duramente por las tormentas que pasadas. Se están entregando más de 2.100 especies, ¿verdad?, para la siembra de las comunidades, de las diferentes personas, ¿verdad?, que nos acompañan el día de hoy. Arin yo chi xkanab'ankil li jar paay ru chi che' li tento taaqaj sa' li qasutam. Pues arin yooko chi rilb'al jar paay ru li che' arin wan li, wan li sutz'uj, wan li leche, ut wan ajwi' li rajamonal, ut wan ajwi', li, li, li yaw. Me siento muy feliz, estamos recibiendo nuestros arbolitos hoy, que son las especies de Santa María y cedro, y también lichas, para recuperar nuestro ambiente que nos ha afectado mucho las dos grandes tormentas tropicales que son Etas y Otas. Pero gracias a la Asociación Maíz de Vida, que sí nos está apoyando cómo coordinar y reforestar el ambiente aquí en Sisajal. Yo soy la Asociación Maíz Vida, yo soy la Yo soy Ulun Kichirajaj, Liqache, Ajá, Litqan, Kichisa, Liqanaaj. Rex, Ulbali, Loqlaj, Kokchain, Ikawo, Udichaj, yo seré la es y Lichut, Molam de Maíz de Vida. B'antiox re di molam a'in naq yookeb' chixk'eeb'al li qiyaj.